Sabar tuh. Yuk, i Pak Bambu Kuin yang lakar masatua. Ya, backsoundnya dari Danila Riyadi nika. Saat 6 tahun, ia mulai tertarik di Instagram, Gung Chandra. Suksma. Stimulasi yang tepat agar potensinya lebih berkembang. Dengan terus belajar, dia bisa jadi hebat. Umur 9 tahun, Yuma berhasil bikin apps pertama. Yang boleh giliran maca cerpen. Mendukungnya untuk bikin apps yang bisa mengubah dunia. Aku sudah mendukung potensi anakku. Bagaimana dengan Ida Bagus Widiasa Keniten. Judulné Potrekan Luh OP. Mau konsul dokter atau beli obat? Mulainya jam 6, jam kuda nih. Dari rumah aja dengan Telkomsel. Diskon 25% untuk pembelian obat dengan kode khusus di aplikasi Halodoc. Serta bebas akses ke berbagai aplikasi layanan kesehatan. Tergetar saat menatap kedua matamu melahirkan. Antos dumun mangkin kari galah puja Trisandia. Oh, nggih, nggih. Sané jagi Trisandia, Trisandia dumun. Harus ingat ke Ida Betara nih. Suksma Pak Ketut Suarnata. Kitaro idupang pang sereman. Nyén madan Kitaro sing tawang deh, Beli. Swastiastu, guys, sareng sami, mangkin tiang polih giliran ngwacén cerpen. Cerpen puniki wénten ring buku Nyujuh Langit Duur Bukit, pupulan satua cutet suara saking Bali. Kadi niki. Akéh niki wénten satua-satua cerpen. Nah, sané mangkin sané jagi wacén titiang inggih punika Potrekan Luh OP, pakaryan Ida Bapak I BW Widiasa Keniten. Halo Pak Wayan Wirana, tiang lakar maca cerpen, polih giliran maca cerpen. Ya, nikmat tidak nikmat silakan menikmati. Oh saja. Hari ini mangkin niki wénten napi? Wénten muncuk nih mantan. Sampun riki ketongos. Oh, sorry. Smith kuang full muané. Oh, ané full muan tiang di jadané. Di Facebook. Ya. Oke, bu full. Ya, full asal. Oke, jagi ayo kita kawitkan saja membaca cerpen Potrekan Luh OP. Ceritané niki sinten? Tiang dadi anak muani nih, anak belum anak muani. Yén padiné kuning, sing ada padi kuning dini. Citrawati. Oke. Puniki satuané. Potrekan Luh OP olih I BW Widiasa Keniten. Wah, pasti keren niki sesanuné. cerpén ini. Luh Opé. Kéto kaukin tiang somah tiangé. Adané sujati, nah. Luh Oka Purnami. Krana lekadné sedek purnama. Tiang masih dugasé ngrumrum ia. Sida dugasé ngrumrum nika ngerayu. Dugasé ngerayu ia, ngrumrum ia. Anak kéweh gati. Ngrum lah apa tatana. Nah, tiang mendep-mendep ngalih balian. Idin tiang pengéger. Idin tiang lengis celak, lengis colék. Sorry, sorry. Lengis colék. Lénan tekén ané sambat tiang, masih tiang ngaba jaran Jepang. Nah, napi ika jaran Jepang? Kijang mirip nih, jaran Jepang. Kijang itu mobil. Tiang masih ngaba jaran Jepang, kéwala maan nyilih. Tiang sing nawang, apa krana pengégéré, apa krana jaran Jepang ané ngranayang ia ngenyakin tiang. Sing nawang tiang tuh. Nah, dugasé ngantén, dugasé ngantén. Liu, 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 liu. Liu pesan ané nekain. Nah, tiang nudukang peneka, dadiné, nah, karena tiang pepes masih nengokin anak megaénan. Yén sai nengokin timpal, nah, sai nengokin. Nah, tiang ngantén sing liu nelahang. Suud ngantén maan masih tiang malali-lali. Nah, Luh Opé demen pesan. Tiang masih demen krana tiang maan mamerang somah tiangé ané mamerang tiangé tekén kramané. Maan mamerang kurenan ajak kramané, yén liu nekain undangan. Jani musim corona, sing maan pocol ngantén jani. Oh, makané lénang malu ngantén. Sing ngidang mamerang kurenan kén anak lénang. Nah, suba kéto, Luh Opé, Luh Opé ané dadi rebutan bakatang tiang, gigis demen atiné, sampai pun gigis kawang lah. Kadang tiang gigis demen atiné. Ia masih alah sayutin kenehné makurenan ajak tiang. Ia ngalih niki né. Nah, sabilang Saniscara, ajakina tiang indang-indang. Di kéngkéné ajakina tiang ka Sanur. Ia ka Sanur sing tawang, ka Pasih apa meli es krim ditu sing tawang. Ya, ditu ada dagang es krim jaen ditu. Nah, Saniscara ané lakar teka né, lakar teka, ajakina tiang, ajakina tiang ka Bedugul. Oh, dingin-dingin di Bedugul. Ih. Saniscara buin awuku, awuku to aminggu. Saniscarané buin awuku, ajakina tiang ka Lovina. Ka Lovina. Kéngkén ja tiang cara tamu uli dura negara. Ané tusing dadi bobabin. Dompét tiangé. tebel. Soalnya sayan ngiingang dogén. Luh. Sing dadi rénrénang melali. Masaut I Luh to, I Luh Opé to masaut. Kéné cerita. Anak dadi Nak Luh. Saut Luh Opé. Ngujang marérén. Melali ento, nah, melali ento, anggon ngilangang med. Pasesai jumah dogén. Med. Yén sing kéto bisa strés awaké. Nah, lénan tekén ento, iraga nawang gumin anak. Cek, lah dogén somah tiangé tutur. Mara orahang tiang pipis tiangé sayan nguredang. Iya pragat, pragat kenyem-kenyem. Buina. Lamun pipisé telah, oh, lamun pipisé telah, tanah kawitané adep. Lakar ngujang tanah tongosang. Nah, yén suba dadi pipis, ingan apa? Jang di ATM. Sabilang kuangan pipis, to anggon. Nah, to tingalin ada pipis, ada pipis tekanga tekén tanah leluhur beliné. Cek adep dogén. Badah. Né jelema adané. Tanah kawitan adep. Mirip maan meli. Diastun tusing. Diastun tusing. Bandingan tekén ngoyong, sing ada gunané. Kenyot sirahé, cara anak kena crongcong polo rasané. Kéto masih kena cek madukan. Yén isinin, yén isinin kenehé ngadep. To tanah kawitan. Yén tusing, kadung masamaya lakar ngutang sakancan kenehné. Aduh. Cek. Tiang paling. Tiang nglimurang keneh. Alih tiang timpal-timpal tiang. Cek. Mara alih makejang. Makejang timpal-timpalé. Mesuang tutur ané tegeh-tegeh. Kéné abeté. Yén keneh. Nah, anu pendarma wacana to, pendarma wacana kéngkén nguna kéné sana. Ces. Ces. Yén keneh tuutin, sing lakar suud-suud ngrubéda. Lengkap kandungan nutrisinya, bantu berikan ekstra energi. Tuh, masih somahé. Energen dulu yuk, biar kuat puasanya. Yén isinin sakancan kenehné, cek lakar ngliunang dogén tagiha. Energi Né mantas ngadep tanah kawitan. Manian bisa cai adep. Hai, kembali lagi dengan saya Rifki dalam Nippon Paint. Apa? Kali ini Muka siap koné ceritané. Ulang, ulang. Apa? Bakteri ini dapat berkembang di dalam rumah melalui Yang muka siap. Ayo, seberapa sering Anda membersihkan Sing madaya. Cek, buka kéto timpal tiangé mamunyi tekén tiang. Dija ada unduk? Hah? Dija ada unduk? Somah padidi ngadep somahné. Buin ya nyautin timpal tiang itu. Anak pilah gumi adané. Ané adepa bisa magenepan. Bisa adan cainé adepa. Bisa sekayan cainé adepa. Ada isin keneh cainé adepa. Tiang saut. Oh, kéto. Kadén mantas tanah dogén adepa. Wah, magenepan ada diadep. Buin sautina. Ento suba jani. Tiang dadi tusing percaya tekén somah tiangé, nah. Sabilang lakar ajakina malali ka tongos ané anyar, cek tiang sing nyak. Inget. Inget kén pabesen timpal-timpal tiangé. Apanga bisa ngaba keneh. Nah, jani ia cenidra tekén tiang. Orahanga tiang suba ngelah sesepelan. Orahanga tiang suba ngelah sesepelan. Orahanga tiang suba magenti keneh. Liu pesan. Cek liu pesan anuné, munyin iané. Sakéwala, jeg, tiang mendep dogén. Mendep ento emas. Kéto, kén bakat baca. Bes kanti ping kuda-kuda somah tiangé ngajakin tiang malali, oh. Tiang tetep tusing nyak. Iya lantas cuk mambres ya. Nagih magedi. Depang tiang dogén kija ja lakuna. Pamragat buin masih ia mawali ka umah tiangé. Tiang mablekis tiang di kenehé. Kadéna melah, anu, demen ngambul. Kadéna luung dadi jamu. Kadéna luung dadi jamu. Nawang jamu. Janda muda. Teka ya. Wih, alep awak kawan kéné. Sia. Beli. Ia ngurung-urung tiang né ceritané. Tiang ngidih kén beli. Apang isinin pesan. Saut kan. Indik apa, Luh? Nah, beli kan suba nawang. Tiang suba sayan tua. Muan tiangé suba sayan nyelemang dogén. Tiang dibi maan ningeh ada ada operasi plastik. Pang ja tiang marengin ento. Sing sanget liu prabéané. Pokokné tusing kanti ngadep tanah kawitan. Mirip pipis beliné dogén genep. Jani anak suba paek. Yén ipidan dong kéwehan. Bisa di Singapura utawi di Korea maoperasi plastik. Ngalih Lee Min Ho ke Korea. Jani di Jakarta dogén suba ada. Pang ja tiang. Tiang meled apang tetep ngenah jegég. Tiang meled apang tetep ngenah kenceng. Kéto abetné. Tiang makeneh-keneh. Saod pesan rasané somah tiangé mapangidih. Nah, tiang masemaya. Nah, lamun tusing nganti ngadep tanah kawitan, beli nyak mangin prabéa. Cok, prajani tiang gelut. Apa gelut dini? Sing ada apa? Prajani tiang gelut. Tekén somah tiangé, cara dugasé truna. Aduh, sebengné prajani bingah, buka bungan cepakané, ané kembang. Cek silihang tiang pipis ka timpal-timpal tiangé. Oh, apang genep anggona maoperasi plastik. Ia lantas majalan ka Jakarta. Ajak kantenané, ajak kantilané. Oh, timpalné masih masuk. Tiang sing nyak marengin, sedeng melah dugas nika ada pajalan ané patut pragatang tiang. Yén jatiné dong apang tusing liunan ia nagih mablanja. Anak cek ngatek tekén pipis. Asal tawanga dompét tiangé. Asal tawanga ba kantongé misi pipis, cok mabo dogén. Ento tuutin bisa masakan Cina idup tiangé. Wah, masakan Cina. Fuyung hai. Fuyung, fuyung to puyuh. Orahin tiang ngalih krab apang mudahan buin abedé. Ia nyak. Krana suba misi kenehné maoperasi plastik. Cek kenyem-kenyem buka ada kasemaran. Mirip suba tawanga liu ané maoperasi plastik nyak nyegegang buin ausap. Jalan, Luh. Melah-melah ngaba awak. Kéto tiang mapesan. Gumi Jakartané anak magenepan misi. Saut ia. Suksma, Beli. Eh, manis kenyemné. Jeg masuksma ia. Alus sajan munyiné. Neked di bandara, ia nelpon ngorang suba lakar majalan. Tiang mantas ngrastiti tiang apang selamet di jalan. Nah, lisin satua majalan maoperasiné. Somah tiangé jani suba cek jegég. Jegég ngenah. Mulih suba uli Jakarta. Mulih uli Jakarta. Liu tuturné. Indik di Jakarta, ngorahang Jakarta liunan macetné tekén lancarné. Sautin tiang, ajak liu. Buina pada palebin ngelah mobil. Lén buka Jepangé. Ia ngaé montor, kéwala sing kanti macet di gumin iané. Tuh, bet tiang. Tiang jani ané inguh. Inguh. Pas anu, pas jegég somah tiangé. Makejang anaké demen ngajum. Mirip keping-keping, keping-keping cunguh. Iané mara sambatanga, ia sayan jegég. Ada nyambatang tusing ngidang ngingetin. Ada nyambatang cara anak luh uli Korea. Ada nyambatang buka dedari Jepang. Ada nyambatang dedari Tilotama teka. Dini ka guminé. HP-né yo, HP-né. Seleg ganti mamunyi. Apa kadén orang? Saget cek sayan liu ia ngelah timpal. Buina, liunan anak muani-muani. Nyén lantas sing sangsaya. Nyanan somah tiangé ngendah nyén ngaba keneh. Jani sayan liu anaké demen tekén somah tiangé. Ada nagih nadiang ketua. Ada nagih melajah apang dadi jegég buka ia. Makejang ngon tekén somah tiangé. Tiang suba sing, cek sing ngidang ngorang apa, apa sing ngidang nyambatang. Begitu ngomong ya somah tiang ento. Kéné apa né? Bli. Ené suba luungné dadi anak luh jegég. Jani, sabilang ané munyiang tiang, makejang ngugu. Kanginé kasambatang tiang kauh masih guguna. Ento luungné dadi anak jegég nawang. Tiang terkenal jani, Bli. Bli nyanang suba nyalonang awak di pilegé. Aduh. Loh. Dajané kéto-kéto rambang. Ané tagih beli yo. Apang tetep inget, I Luh ngaba keneh dogén suba beli belega. Nah, tiang nak tetep satia tekén beli. Apa buin suba mangin tiang prabea ngoperasi plastik. Da nak beli sumandang saya kén tiang. Imba anak luh bang pipis kéto. Tiang sing sanget ngelekang munyiné. Isin gumi adané bisa mabading kenehé. Apa buin jani liu pesan panekan gegodané. Ngendah pelag anaké nulis di Facebook somah tiangé. Ada ané nyanjiang meliang umah, yén ia nyak mapalasan ajak tiang. Ada lakar meliang ia mobil Alphard, lakar sesai koné malali-lali dogén, yén ia nyak. Takonin tiang somah tiangé. Nak ngudiang magenepan anaké nulis tusing beneh? Masaut ya. Tete, dana ento sanget runguanga, Beli. Munyi di sosmed kan anak mula mendahan. Ya ento resepang, sing lakar manapa. Kéto somah tiang nuturin tiang. bas kaliwat liu timpal-timpalné nyautin potrekan somah tiangé, buin makejang ajum antes pesan tiang sangsaya. Dugasé pidan, oh. Tiang tusing ada anak ajum, apa? Dugasé pidan, gitu. Somah tiang tur dia ke timpalné nyautin pada somah tiang ke jadi. Mula ya saja somah tiangé jani jegég nyelolet. Buin tiang nyekenang kenehné. Kéné abet tiang. Ngujang dadi ngaé status Luh OP sing buka ané suba-suba. Ia makenyem. Makenyem, ia kéné. Beli, beli. Apang sayan liu anak nawang. Gaé ané tawah-tawah. Yén tulis Luh Oka Purnami sinah suba biasa. Indayang bandingang. Dugasé pidan, tusing ada anak ngajumang tiang. Né jani makejang nyambatin tiang jegég. Sing demen kénkén beli ngelah somah jegég buin ajak liu ané nyambatang melah. Makané suksema beli, suba maang tiang operasi plastik. Pangrabdané melah pesan. Kéto. Kéto abet iané sambil ngelut tiang. Cek kiduk-kiduk tiang. Cek tiang jani nyangkutin somah palsu. Ané jejahin tiang, kenehné masih tusing sujati. Awakné ajak tiang, kenehné ngajak anak lén. Tuh, cek sayan ngéwahang dogén makeneh, melah tuutang kenehné. Jani i déwék répot baana. Yo, ijek ngelén-ngelén. Mara kaukin tiang lakar orahin mabanten. Limané cek pragat ngudék apé dogén misi kedék ngakak. Krana ada nyambatang buka bintang film. Ping kuda-kuda kaukin, tetep mendep. Cek pokokné, jemak tiang apéné, jemak apéné. Coba kéto pantigang tiang. Wah, ulian potrékan dadi uyut. Né rasain. Cek. Ia nelik. Tiang masih nelik. Suksema. Suba-suba damu nika manten. Ampura, teksné ilang wau. Kadén tiang nak kotaknya hilang ternyata, teksnya hilang. Suksema sané sampun nonton ring Instagram, ring Facebook. Cheers, cheers dumun. Besut tugas tiangé, bin mani, bin mani nyén Putu Supartika. Halo, Putu Supartika. Sambil ngantosang Putu, ayo kita drink. Oh. Ya. Suksema sareng sami. Punika wau saking, napi, buku Nyujuh Langit Duur Bukit nika, saking Suara Saking Bali. Sira sané arsa mlajah nulis puisi, artikel, esai, mabasa Bali, cerpen, satua-satua. Dados kirim ke alamat di bawah niki, yén nénten asan ada. Terus kirim ke majalah Suara Saking Suara saking Bali. Ini ngundang nih Beli Bayu nih. Ya begitulah. Énten punika satuané tunian nika dong gati tuh. Halo, Beli Bayu. Halo, apa tuh? Oh, banten. Nah, nah. Selagang baraga ditu nah. Aduh. Hah? Bir nih, ada bir. Eh, persetan lu sing unduk kéto. Nah, banten, banten malu. Kéten. Artinya ya, suksma sampun miragiang, suksma sampun mabalih, nika Beli Bayu. Perlu promosiang Ubi Cilembu? Mabalih cerpén, becik rasané sambilang ngetéh, sambilang ngupi, sambilang ngajeng Ubi Cilembu. Pesan khusus di Beli Bayu kita. Nggih, suksma sareng sami. Suksma bénjang sira nggih. Itu Supartika? Hah? Nyén? Oh, Beli. Bénjang. Apa biré? Oh, Beli I Nyoman Mahayasa. Yén bénjang malih wénten anak masatua, anak maca cerpén, Beli Madé Mahayasa. Suksma Eka Sura, Madé Suarti Muon, wih, mantap. Mai apa biré sing idang. Sorry, didian Kang Wan. Kita, ayo lanjut bin mani. Terima kasih banyak. Ampura yéning wénten iwang. Iya. Banten lu, banten. Oke, sampai jumpa. Closing statement. Closing statement-né, tiang kondén nganten soalnya sing nawang apa orang. Cerpénnya tentang anak suba nganten, suba, tapi tiang trauma bener ulian memaca cerpén niki. Sing bani bener. Kéngkén men carané tuh, yén nganten kan liu dagingné pipis jak somahé. Hah? Ya, saja. Ya, nio. Tapi setelah nganten itu buat lah pipisé. Betul. Adalah. Perlu tag. Ah, suud malu monto nah. Oke, timpal-timpal sareng sami, suksma pisan. Bangkit Anggara di FB sampun nyarengin, suksma pisan. Sané tiosan taler, yéning kayun maca cerpén, durusang hubungi Putu Supartika, mangda gaénang pamflet. Nggih, kénten dumun. Mangkin sineb tiang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Ih, bagus kena awak itu. Suksma, suksma, dadah, dadah. Dadah, dadah. Dadah, dadah.